Witajcie! Niedawno była recenzja klawiatury Crux ATAX RGB, czyli tej podstawowej, najtańszej wersji. Recenzja powstała na Wasze życzenie, ponieważ ta klawiatura nie jest żadną nowością. Pytaliście też, czy będzie wersja na Gateronach. Ta nowa wersja będzie, ale jeszcze dzisiaj do zrecenzowania został nam pośredni model, czyli Crux ATAX Pro RGB. Klawiatura na przełącznikach OUTEMu, tak więc dzisiaj wszystko dokładnie Wam pokażę i ją przetestujemy. Ceny tych klawiatur jakby co macie w linku w opisie filmu, a tymczasem zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! I kolejna recenzja, która powstaje na prośbę widzów. Prosiliście o podstawową wersję, czyli ATAXa RGB, najtańszy ATAX od Cruxa na przełącznikach OUTEMu ze strefowymi LEDami. Natomiast dzisiaj mamy wersję również na OUTEMu, czyli tą, która była w sprzedaży wcześniej. Natomiast jest to wersja ATAX Pro RGB, która różni się tym, że mamy tutaj już pełne RGB i mamy także software do tej klawiatury, który także dzisiaj Wam dokładnie pokażę. A wersja na przełącznikach Gateron będzie też dosłownie za kilka dni, tak więc cierpliwości. Wszystkie trzy wersje ATAXa u mnie na kanale po prostu się pojawią. Była to najtańsza, teraz jest ta powiedzmy średnia, ale nadal tania jak na mechanika z RGB. No i będzie wersja na Gateronach, która jest już, myślę, że także dla najbardziej wymagających graczy. No i OUTEMu to na pewno niedrogie przełączniki, natomiast opinie graczy są podzielone. Zacznijmy od podstaw, czyli od pudełka. Mamy tutaj OUTEMu w wersji Blue, Full RGB, software 2 lata gwarancji, informacja o anti-ghostingu i innych ciekawych cechach. Mamy 87 klawiszy, czyli klawiatura typu turniejowego, skrócona, bez klawiatury numerycznej. Otrzymujemy także taką prostą instrukcję. Jako że klawiatura jest niedroga, no to przewód ma po prostu gumową izolację, a zakończenie to klasyczny wtyk USB. No i przewód ten jest w klawiaturze na stałe. Od spodu klawiatura wygląda tak. Mamy tutaj 4 stopery, 2 większe, 2 mniejsze i także mamy dwie wersje stopek, czyli mała i duża. Też są gumowane obie wersje, więc dobrze. Tak wygląda profil klawiatury, czyli mamy ergonomiczny taki schodkowy układ i całość jest w takiej plastikowej obudowie, która zakrywa sporą część tych nakładek. Jak sobie podłączymy, to ożywają całkiem przyjemne dla oka LEDy, które wyglądają po prostu ładnie. Za chwilkę pokażę Wam je też w pełnej ciemności w sekcji software'owej, natomiast posłuchajcie sobie, jak działają same klawisze. Spacja jest dość głośna, Backspace, Enter, Shift i poszczególne klawisze. No są to przełączniki Blue, czyli do najcichszych po prostu nie należą. Tak wyglądają same przełączniki i mamy plastikowe stabilizatory. Pod spodem widzimy, że jest metalowa płyta usztywniająca i dopiero jeszcze niżej widzimy zielone PCB. Co do nakładek, to są one odpowiednio wyprofilowane, żeby palec dobrze leżał. No i co do układu, to mamy standardowy układ US, czyli długi backspace, pomniejszony enterek, ale za to dwa długie shifty. Jest też logo Cruxa i dwie kontrolki powyżej. I tak wygląda nakładka z bliska. Jak widzicie, oznaczenia to są wycięcia. Natomiast są to standardowe nakładki, więc po jakimś czasie jest możliwość, że troszeczkę się będą wycierać, ale to na ogół wychodzi po przynajmniej 6 miesiącach użytkowania. Co prawda nie mamy tutaj oznaczeń na samych klawiszach, ale mamy także ukryte multimedia, czyli FN plus F1 to mamy player muzyki, F2 ciszej, F3 głośniej, F4 wyciszenie całkowite dźwięku, F5 stop, F6 poprzedni utwór, F7 play pauza, F8 następny utwór, F9 klient poczty e-mail, F10 strona główna, F11 tryb gracza i opisane jest to jako blokada Windowsa, ale nie do końca tak jest, o tym za chwilkę, i F12, czyli kalkulator. Co do tego F11, zobaczcie, mam tutaj też klawisz Windows i FN plus Windows już nam tą kombinację blokuje. Natomiast działają inne klawisze, nawet w trybie blokady Windowsa, ale jak naciśniemy sobie FN plus F11, to nie działa żaden klawisz. To samo było w przypadku tego tańszego ATAXa, też była taka mała nieścisłość w instrukcji. Tak więc jeśli chodzi o tą część recenzji, to myślę, że mamy wszystko. Resztę pokażę Wam już w części software'owej. Klawiatura przed nami, oświetlenie już nieco przyciemnione, tak więc za chwilkę wszystko zobaczycie, co da się tutaj zrobić. Na początek sprawdźmy sobie anti-ghosting, jak to tutaj wypada. Jak widzicie, klawisze są wbijane natychmiastowo i nawet naciśnięcie dużej ilości jednocześnie nie powoduje żadnych konfliktów
rejestrowane są wszystkie naciśnięcia, w tym momencie nawet 23 klawisze jednocześnie, może być tego oczywiście więcej. Tak więc dobry anti-ghosting, szybka, dynamiczna reakcja, pod tym względem naprawdę ok. I mamy tutaj software, co prawda można zarządzać także z poziomu klawiatury, jak mówi instrukcja, przełącznik bardzo wielu, naprawdę wielu efektów, to jest FN i print screen, natomiast page up, page down regulują nam kilka poziomów jasności. Jak widzicie, nie da się całkowicie tych diod zgasić. No i FN plus delete to jest przywrócenie ustawień fabrycznych, natomiast plus i minus to jest regulacja prędkości efektu z poziomu klawiatury i FN od 1 do 0. To są specjalne efekty. Do 5 to mamy takie tryby do poszczególnych gier po prostu ustawione, a od 6 mamy własne tryby, które pokażę Wam za chwilkę, jak się ustawia. Natomiast całkowite wyłączenie diod to po prostu FN i Escape. Tak to tutaj zastosowano. No i spójrzmy na chwilę na software. Jest on taki dość prosty. Jeśli chodzi o tą wizualizację, to tutaj ta klawiatura wygląda, jakby przynajmniej była na puddingach i tak jeszcze mocno podrasowana, tak więc obrazek nieadekwatny do tego, co widzimy tutaj. Natomiast podświetlenie klawiatury mi osobiście się podoba takie, jakie jest, nie przesadzone, nie aż tak nasycone właśnie jak na tym obrazku. I mamy Key Assignment, czyli możemy przypisywać klawiszom różne funkcje, czy makra, czy funkcje multimedialne. Tak więc to jest jedna opcja. Na dole, jak widzicie, mamy też 5 profili. Mamy zakładkę makro właśnie do nagrywania tych naszych kombinacji klawiszowych i zakładka Light, gdzie mamy naprawdę sporo opcji. Ok, w tej chwili zafundowałem Wam kompletne ciemności w studio. Jak widzicie, jasność tych diod jest w zupełności wystarczająca. Wygląda to naprawdę ok. Surfing Right to pierwszy efekt, gdzie mamy taką ładną falę RGB od strony lewej do prawej. Możemy ustawić prędkość oraz jasność. Następnie mamy Breathe, czyli oddychanie i może to być oddychanie w wybranym kolorze albo Colorful, czyli wielokolorowe. Wtedy te kolory będą się po prostu zmieniać za każdym oddechem, tak jak widzicie to w tej chwili. Light by Press, czyli jednoklawiszowe podświetlenie reaktywne. Naciskamy i się świeci. I długość utrzymywania się tego efektu można wyregulować poprzez parametr Speed, czyli 0. To powinno się bardzo długo utrzymywać. O właśnie. Tak to wygląda. A jeśli zrobimy na 2, to zanika dużo szybciej. Rotate Marquee, czyli takie fajne RGB, które się kręci zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Też bardzo ładny, przyjemny efekt. Powiem Wam, że tak patrząc na podgląd kamery, to na żywo te diody wydają się jeszcze bardziej kolorowe i bardziej intensywne, tak więc wygląda to po prostu dobrze. Wave. I możemy wybrać sobie albo jeden kolor, albo wersję kolorową, która wtedy wygląda tak. Trzeba za każdym razem nacisnąć Save, ale jak widzicie reakcja jest szybka. Center Surfing to jest coś takiego. No właśnie, całkiem przyjemne RGB. Co my tam dalej jeszcze mamy? Ripple. Reaktywne, które powoduje rozświetlenie się na chwilę calutkiej klawiatury w wersji takiej bardzo kolorowej. Snake Marquee Middle. No, czyli taki właśnie szybki wężyk. Dynamic Glowing Fish. No, nazwy są kosmiczne, ale wygląda to mniej więcej tak. Całkiem fajny efekt, powiem Wam, te efekty troszeczkę inne niż standardowe w tych wszystkich klawiaturach. Heart Shaped, czyli coś takiego w kształcie serca. Ciekawie ktoś wymyślił. Colorful Fountain, czyli taki dynamiczny efekt RGB. Traffic. Mam nadzieję, że żadnego efektu nie pominę, bo jest ich tutaj naprawdę dużo. Glutinous Snake. To jest taki właśnie powolny, nie spieszący się nigdzie wężyk. Wild Dance. I też wersja albo w kolorze, albo wielokolorowa. Cóż my tu jeszcze mamy? Surfing Cross. To jest coś takiego, też dość ciekawy efekt. Spectrum. I to jest takie właśnie płynne przenikanie się, które jest całkiem powolne, ponieważ możemy jeszcze zwolnić. Maksymalną wartość speed mamy ustawioną. To jest taka niespieszna przemiana kolorów. Random Fountain. To jest coś takiego. Z różnych stron to się zaczyna. Od boku jednego, drugiego, od środka. Więc faktycznie random. I Always Light. Wybieramy sobie kolor.
na przykład jasny niebieski, klikamy i mamy stałe LEDy. No i mamy Game Mode od 1 do 5, czyli to co Wam pokazywałem z tych skrótów. Możemy tutaj ustawić jasność i kolor, czyli można to wywoływać albo tymi skrótami od 1 do 5, albo poprzez wybór tutaj z menu. I ostatnie co mamy to Custom Mode od 1 do 5. Możemy ustawić sobie jasność. No i teraz wybieramy sobie kolor klawisza. Mamy tutaj już dostęp do pełnej palety RGB, nawet do odcieni. Wybieramy coś takiego i zaznaczamy sobie, że na przykład te klawisze takie, damy sobie jeszcze jakąś czerwień na przykład na spację, OK i na enterek. Zapisujemy i się pojawia to, co sobie ustaliliśmy. Czyli można w ten prosty sposób to konfigurować. Kolejne naciśnięcie tego samego przycisku powoduje likwidację tych światełek. Tak więc w dość prosty sposób można to zrobić z software'u, ale jeśli byście akurat nie mieli zainstalowanego, to wybieracie sobie profil, na przykład tą szóstkę, którą mamy, naciskamy sobie FN plus Home, mrugają diody i teraz możemy sobie zmieniać. Wielokrotne naciśnięcie to jest zmiana koloru. Można to sobie zrobić w taki właśnie sposób, a jak chcemy zlikwidować, to trzeba niestety przeklikać podstawowe kolory. Tak jak widzicie, tutaj mamy podstawowe, a z software'u mamy paletę RGB, więc możemy wybrać tego po prostu więcej. I jak chcemy zapisać to FN plus Home jeszcze raz i teraz pod 7 nic nie mamy, pod 6 mamy to. Tak więc myślę, że w tej chwili wszystko wiecie, co i jak działa w tej klawiaturze. Widzieliście też software, który jest całkiem ok, taki podstawowy, ale daje radę. Anti-ghosting jak najbardziej na dobrym poziomie, więc tutaj za bardzo nie ma się do czego przyczepić. Ładne diody, dużo efektów RGB, możliwość własnej konfiguracji, no rewelacja. No dobrze, to tutaj dużo mówić. Jest to podstawowa, niedroga klawiatura na przełącznikach OUTEMu, natomiast poprzedni model troszkę tańszy miał po prostu strefowe LEDy. Tutaj mamy już pełne RGB i możemy tym zarządzać, więc dla odrobinkę bardziej wymagających użytkowników także świetny wybór. Klawiatura funkcjonalna, podstawowa. W tej cenie myślę, że niczego więcej do szczęścia nie potrzeba. Tak więc jeśli szukacie niedrogiej klawiatury mechanicznej, czy na pierwszą klawiaturę mechaniczną, to jak najbardziej można się zainteresować tym właśnie modelem. Zbliżamy się do końca. Jeśli ten film Wam się spodobał, możecie wspomóc mój kanał w 3 prostych krokach, czyli zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał i po prostu oglądać kolejne moje filmy, za co będę Wam bardzo wdzięczny. Pozdrawiam Was, cześć!